Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana hablana ilman wa hikmatan tawaffana mu'minina wa alhiqna bis-shalihin. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa da'ud dahirina amin. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi fid dharain amin. Mana semuanya yuk? Dan jikalau berniat orang junub pada mandinya itu mengangkat hadas asghar dengan disengajanya, tiadalah sah niatnya. Orang mandi junub baik laki-laki ataupun bini-bini mestinya dia berniat, salah satunya adalah mengangkat hadas besar. Karena hadas besar, hadas itu ada dua macam, ada hadas kecil, ada hadas besar. Adapun hadas kecil itu yaitu orang yang tidak berwudu disebut berhadas kecil. Adapun hadas besar itu adalah orang junub, orang haid, orang nifas. Maka ketika seorang baik laki-laki ataupun bini-bini junub lalu mandi, di dalam mandinya dia berniat mengangkat hadas kecil. Salah kalau lah. Nah kayak apa yuk? Sahkah kadakah niatnya? Jawabannya adalah tiada sah. Kada sah. Kenapa? Karena itu bukan hadas kecil. Junub adalah hadas besar. Kalau memang disengajanya. Nah, mun gaya itu bang, kada disengaja lalu dibujurakannya ataupun disengaja dibujurakannya, ya salah. Ini umpama inya berniat mengangkat hadas kecil, ternyata kada sah. Padahal mandinya sudah separuh jalan, diulanginya lagi berniat, sahajaku mengangkatkan hadas besar, fardu atasku karena Allah Ta'ala. Harus saya mandi, sahlah, sah. Demikian juga orang tak salah berniat, mestinya mengangkat hadas besar. Kenapa dia berniat mengangkat hadas kecil? Tinggal dibujurakan bahasa. Tetapi jika ada yang demikian itu dengan tiada disengaja, hanya karena tersalah jua, sahlah niatnya, tetapi tiada terangkat jinabatnya daripada anggotanya yang lain daripada anggota wudunya. Kalau inya berniat mengangkat hadas kecil tapi kada sengaja, niatnya sah. Tapi nang sah itu seputaran anggota wudu,
seputaran anggota wudhu, yaitu muha, tangan, kepala, batis. Itu aja nang sah. Berarti apa? Berarti membutuhkan niat kembali, yaitu niat dibujurakan kembali sahajaku mengangkatkan hadas besar, atau niat nang lain nang nyaman adalah sahajaku menunaikan fardu mandi, atau sahajaku mandi wajib karena Allah Ta'ala, sahlah. Dari karena niatnya tiada mencapai ia akan dia. Kenapa? Orang niat mengangkat hadas kecil padahal dia hadas besar, karena tidak sengaja niatnya sah, namun basuhannya tidak sah. Yang sah hanya anggota wudhu. Kenapa? Ya karena niat itu kadang mencakup untuk semuanya. Habis ya dibujurahkan kembali niatnya. Dan yang diniat hanya menyapu jua karena ialah mana tadi, daripada kepalanya, dari karena yang wajib pada kepalanya itu membasuh, dan yang diniatkan padanya hanya menyapu jua karena ialah yang wajib pada wudhu, dan basuh yang mengganti daripada sapu itu tiada berdiri ia pada tempat basuh, dan terangkat jinabat daripada segalian anggota wudhu yang lain daripada kepala, dan terangkat hadas kecilnya daripada sekalian anggota wudhu. Berkaitan dengan anggota yang lainnya tinggal niat kembali disempurnakan. Tapi insya Allah kada sampai tersalah kalau ya kalau lah artinya itu sampai tersalah mana sudah gawian bangarnya bahasa anunya itu mau gawian yang ngarannya orang sembahyang sehari 5 kali mungkin itu bisa aja lah, adalah kira-kira dalam seminggu Anda dan seterusnya. Daripada aja membicarakan hukum aja, hukum kan harus dikisah. Bermula wajib menyertakan niat mandi itu dengan mula-mula yang dibasuh daripada badan, sama ada ia kepala atau kaki atau yang lainnya. Maksudnya pertanyaannya kapan berniat itu? Berniat mandi itu mulai pertama kali banyu karena ke salah satu anggota tubuh kita, disitulah berniat. Umpama banyu karena rambut, disitulah berniat. Umpama tangan kita culup ke sungai dulu atau ke kolam, nang kolamnya itu lebih daripada 2 kolam, maka tangan inilah anggota yang pertama kena banyu. Saat itu dia berniat sah. Nah apakah pasrahatan berkumur-kumur karena lah banyu ke bibir, karena kalalah nah ketika banyu kena bibir dia berniat mandi wajib, maka sahlah. Jadi kada mesti di kepala apa kada mesti banyu kita kubuyakan ke parut umpamanya, di situ waktu itu berniat mengangkat hadas besar atau melaksanakan parduman atau melaksanakan mandi wajib, sahlah. Pokoknya dimanapun banyu terkena, mula-mula terkena awal tubuh kita, di saat itulah kita berniat melaksanakan mandi wajib. Sama ada didahulukan mandi atas wudu atau kemudian dia daripadanya. Nah, baik
dia melaksanakan sunat mandi sebelum mandi ataupun sesudah mandi, yaitu berwudu. Yalah, sunat mandi di antaranya adalah sebelum mandi junub kita berwudu dulu, itu sunat. Lalu umpama nih kita pertanyakan, tuh kan mula-mula karena muha kalau tuh ini kada dihitung, kita berwudu itu banyu nang karena awak kita itu kada dihitung. Kalau kita berwudu karena ingin melaksanakan sunnah Nabi nih, sebelum mandi berwudu dulu, belak berwudu, setelah berwudu anyar bokuboi. Nah, nang bokuboi mandi inilah nang berniat tadi. Adapun basuhan muha, tangan, kepala saat wudu itu kada dihitung dulu. Kada dihitung dulu, kada dihitung awal-awal basuhan daripada mandi. Jarang nih, jarang orang melakukan mandi itu sebelum mandi berwudu, itu jarang. Iyalah, kita langsung mandi aja kalau lah, langsung mandi aja. Padahal dalam fikih kita belajar sebelum mandi itu sunat berwudu. Berwudu ini ada dua cara. Ada nang berwudu sempurna, arti sempurna itu sampai membasuh batis. Ada nang berwudunya kada usah disempurnakan, cukup membasuh muha, membasuh tangan, menyapu kepala, menyapu telinga, batis kada usah kena sekalian mandi aja boleh. Mana nang bagus tasarah kita aja. Nah, maksud di sini adalah seandainya dia melaksanakan sunnah mandi dengan berwudu, basuhan pertama itu kada dihitung itu. Wudu lah. Nah, setelah tuntung wudu anyar mandi. Rasulullah itu kayak itu. Rasulullah itu kayak itu. Imbah apa? Imbah tuntung atau sesudah mandi wudu. Nah, ini nang kerajinan kita nih. Ya kalau sudah tuntung mandi hanyar berwudu. Bolehlah. Ini pertanyaan nang sebenarnya sudah juga nang lewat-lewat. Bolehlah mandi junub digabung dengan mandi Jumat, boleh. Boleh. Mau bini-bini ataupun laki-laki, ya kah? Dalam hukum fikih dulu, sembahyang Jumat hukumnya wajib bagi laki-laki, kemudian boleh bagi bini-bini. Boleh bagi bini-bini. Jikalau bini-bini ikut melaksanakan Jumat, maka kada usah lagi sembahyang zuhur. Mana baiknya bini-bini itu sembahyang zuhur lawan umpat sembahyang Jumat. Mana bagusnya ya? Bukan wajib lah, bini-bini kada wajib sembahyang Jumat, tapi boleh. Bolehnya melakukan sembahyang Jumat. Ketika dia sudah melaksanakan sembahyang Jumat, kada usah lagi sembahyang zuhur. Nah, pertanyaan berikutnya, mana bagusnya bini-bini itu sembahyang Jumat kah atau sembahyang zuhur? Yang lebih bagus ikut sembahyang Jumat. Tenang, lebih bagus. Cuma kita di sini kada terbiasa, dianggap aneh, padahal biasa. Orang di Masjidil Haram kan banyak binian sembahyang Jumat. Di Masjid Nabawi sembahyang Jumat, kada aneh. Malah itu nang lebih bagus. Kenapa lebih bagusnya? Ya banyaklah. Pertama, dia bisa niat i'tikaf, bisa sembahyang tahiyatul masjid. Nang berikutnya mendakana Jumat akhir Rajab nih nak kena kalau leh. Nah, tadi jer kayak apa yujer apa nih amalan nang Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah, kami bini-bini kawal aja mengamalkan
Ya kalau le kawa ai Bapang babila mengamalkan nang bagus tuh kan menurut guru ulun nang bagus amalan Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah guru ulun seorang Habib melajari ini nang bagus setelah Jumat ini dibaca 35 kali 35 kali loh. Nah satu membacanya itu mulai khatib mengkhutbah pas alhamdulillah nang kedua mulai lah alhamdulillah alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda bighairi amad. Nah mulai kalimat alhamdulillah nang kedua tuh baca di rumah nya kada ke masjid Pak. Padahal tadi cainya ke masjid nyaman gak? Nyaman. Itu tuh. Wah jadi tahu ke masjid aja barangnya di berdua bertiga turun dulu. Boleh lah, malah lebih bagus. Malah lebih bagus. Nah ini maka Mbak Sila menjaga dulu kedengaran orang mau khutbah pas takana nang khutbah nang suara gamat banget ya. Ya kalau seandainya turun ke masjid dengar kada? Dengar. Kada terbaca amjar. Ayo, kita baca aja, cuma mudahan pas aja. Nah kayak ini sudah nang lebih bagus turun bila kada perhatikan, kemudian amalkan selanjutnya. Amalkan selanjutnya. Nang kayak apa mengamalkan selanjutnya? Itu dibaca lagi imbas sembahyang duha Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah dibaca imbas sembahyang duha berapa kali? Kada 35 lagi 75 kali. Mau banyak nyinyir hendak sugih. Ya kalau mau kisahnya kada akan putus duit nyata, kada putus duit. Putus duit kada payu. Maksudnya insya Allah kantong kita ini ada aja isinya bebarangai anak kan nang memberi keluarga kan nang dahulu kada ingat bezakat timbul datang bezakat nah alhamdulillah karena sudah Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah ada aja kena nang singgah apaan iya itu nang lebih bagus toh. Jadi kena sampo kena 7 anu Rajab pulang Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah 75 kali sesudah sembahyang duha. Sembahyang duhanya kada tiap hari aja. Umpama bolehlah apabila sembahyang duha kadang-kadang bila kawa sembahyang duha tiap hari alhamdulillah bila kada kawa bahalat sehari sembahyang duha syukur jua kada ajar paling seminggu sekali sembahyang duha ayo jua pokoknya bila inya sembahyang duha baca Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah 75 kali. Nah, maunya tadi nang Yaman pas Jumat. Lalu di dalam fikih sunat bagi orang yang hadir ke Jumat mandi. Sunat mandi Jumat baik laki-laki ataupun bini-bini. Sunat mandi
Kapan mandi Jumat itu? Mandi Jumat itu awalnya sudah diperbolehkan ketika terbit fajar atau mulai subuh. Mulai azan subuh itu boleh sudah mandi Jumat. Boleh sudah. Walaupun yang paling afdal adalah ketika dia ingin berangkat ke masjid. Kalau umpama berangkat ke masjid jam 10, sebelum berangkat mandi, itu yang lebih afdal. Berangkat jam 11, sebelum berangkat mandi, itu yang lebih afdal. Nah, lalu digabung bolehlah mandi Jumat lawan mandi junub. Kenapa garang mati digabung? Ya nang Jumat, maklumlah ujar kakanakan habis membunuh Yahudi. Itu toh umpamanya. Lalu digabung mandi Jumat lawan mandi junub, bolehlah, boleh dan sah. Bolehlah lagi digabung dengan mandi 9, ditutup dengan mandi 9, malah lebih bagus. Malah lebih bagus. Makanya biar muninya mandi magun-magun basah aja, bilanya tuntung mandi basah juga, baik ditutup lawan mandi 9. Bes, nah supaya nampak mudahan selamat itu aja. Digabung 3, mandi Jumat, mandi junub, mandi Jumat, mandi 9. Bolehlah, boleh. Boleh. Habis. Kemudian karena tiada tartib pada mandi supaya kebilangan sekalian basahnya, tiada berkehendak kepada mengulangi setengahnya dari karena jika tiada dipesertakan niat dengan mula-mula yang dibasuh, seperti berniat ia kemudian daripada membasuh satu suku daripada badannya, niscaya tiadalah kebilangan basuh yang terdahulu daripada niat itu. Kenapa yuk niat mandi itu harus beimbai dengan pertama kali karena banyu? Karena orang di Arab itu kekurangan banyu. Kekurangan banyu. Apabila kita berniat di tangan, maka tangan ini kada usah diulangi lagi karena sudah dibasuh, sudah dimandi, ke sini tinggal sisa-sisanya. Nah sehingga kalau orang bang sudah separuh banyu, sudah separuh awak, hanyar berniat salah saja, cuma wajib mengulangi napa nang kada terbasuh sebelum niat tadi. Kita banyak aja banyu, kada jadi masalah. Ya kalau Nabi itu pian, ya Allah, kita sudah belajar bab wudu. Nabi itu berwudu semut saja. Banyu berwudu itu semut, anggaplah kurang pada selitar, mun kita mendesau. Ya kalau kenapa yuk? Karena memang kita memahami karena di Jazirah Arab tandus dulu banyu itu kan hanya mengandalkan mata air, sumur, banyu terbatas. Adapun sekarang kita kada nang bodoh ndak nurutin Nabi jar bodoh selitar aja. Ya Allah, baguslah bagus saya. Cuma kalau timbul ragu-ragu rasa kada liput, ya kada. Nah lebih bagus banyak aja tapi jangan sampai israf.
Arti israf itu berlebihan. Jangan sampai mendesau nang gitu. Kita menyetil tuh nah, seapa sekiranya sadang kita jangan merasa was-was ini belum liput. Kita jangan merasa jimus. Oh saya ini aja sadang memutar kerannya gitu. Apabila kita berlebihan dalam memutar banyu itu, maka kita menjadi hukum makruh. Makruh berlebih-lebihan dalam berwudu, memakai air dalam berwudu. Nah lalu mandi, berwudu aja semut, maka mandinya tuh apik banget banyu ini ya bahasa kita di juga pian merasakan kalau soalnya pian mandi junub seimbir aja. Ada pengalaman lah nang mandi junub nih banyu seimbir aja, ada lah nambah pengalaman. Berarti pengalaman ulun tuh pengalaman ulun tuh. Kenapa ulun pengalaman? Kenapa? Karena kadetahan umpama pas sakana kadetahan banyu dingin. Ya kalau kadetahan banyu dingin karena musim pancaroba. Ini nah musim kalau pancaroba ulun ya selisma. Entah karena selisma umpama mandi subuh lalu padak kayak kalau bebangat. Hendak nyaman itu mandi banyu panas. Boleh lagi. Boleh banget asal jangan lupa aja. Ya kalau nah jangan lupa aja. Nah itu dah kan jarang banyu ya cukup aja kalau sejerat banyu ini dicampur banyu seimbir kalau sadang agan mandi nyamannya aja lah. Jangannya orang di hotel kena ngalih lagi ya kalau lah cuma biar hati-hati juga takutan jar di hotel mandi nah iya toh sekali mandi capil kenapa tas pas terputarang panas kecebul kan ada orang di setel ya kalau ini panasnya sekian diputar nih nang dinginnya jadi banyu tuh oh ini kawa panasnya lagi putar banyunya ini takkan nang putar nang panas itu lu jebule buka mandi kerja di mandi aja daur jebun hotel aja hendak membinasakan manusia kada nyaman kalau mandi seimbir dipada-padakan kawang bayangkan manggaya pa di Arab mandi nang kira-kira kada sampai seimbir ganal itu cuma apik banget jadinya tangan ini sekali kuboy ya mudah ini sudah habis dah seimbir cukup ya mandi dah kita nih ya Allah maksud dulu nih syukurnya ya Allah syukurnya syukur nababian syukurnya baganan di Indonesia ini syukur banget nah panang di Indonesia ini nang kadeda ayo di Indonesia ini ada lengkap berataan banyu batanam bakabun obat dedaunan nyaman sayur nyaman ya Allah anda karena menggitar di sini kalau leh dahulu nanggaya nampak anda dibuangnya kalau mun orang diolah makanan mun orang kita daun apa nang berbau itu daun apa daun kakantutan kalau nah orang di luar negeri cari orang ini udah sayur orang itu tuh yang kita dibuang wara saking napa yuk maksud ulun saking syukurnya kita berada di Indonesia ini sepanjang tahun kita banyu ada coba muntakana di orang ini musim panas ngalih cari banyu
Ini musim tekanan, musim kayak di Amerika di apa tuh kan, musim dingin, musim salju. Alih kali. Kita ya Allah nyamannya di Indonesia. Artinya jangan dirusak-rusak lagi. Jangan hakun diadu domba, dirusak-rusak ini ayat. Macam-macam aja anak madu domba. Ada jenang kasar tuh, bungol banget jar menteri agama ini jar. Mahal melarang orang bemik azan jar. Daripada kapi pindaran. Kada bisa memahami nang ada itu cuma kebencian. Nang dimaksud tuh orang maatur bener, rai. Silahkan aja bemik. Nang kayak kita nih, hakun nabian. Ini orang mengaji sampai jam 12 malam sarik lah kita. Mengaji itu bemik bagus, tapi mun mengganggu orang guring haram. Cuman kita aja tuh paling kongkang. Kita ini kan tuh paling kongkang. Arti paling kongkang tuh kayak ini, nah mohon maaf aja nah. Orang nih umpama aja pondok nah bermaulid sampai jam 12 ada nama nagur tuh. Ada tuh, ganggu orang guring ya. Sudah orang karaoke sampai jam 1 kadada menagur-nagur sama aja mana tuh ganggu. Kita tuh rasa harat kalau kau menagur nang nenek. Cuman itu kedua nih orang nang godoguman nang kayak stadion doh godoguman sampai jam 1 apa wah inilah nagur. Padahal sama aja lang ganggu. Sama aja pada ganggu. Maksudnya mengganggu orang guring tuh kada boleh. Baik dengan apalagi dengan musik, dengan Al-Quran kita membaca Quran, mengganggu orang guring itu haram. Nah lalu diatur supaya nampak orang ada nang anak halus. Ya kada kakaruan guring, kada nang berataan kada. Nang harus bangun tuh kan seberataan ada nang garing, ada itu ya sudahlah diatur. Ini tarhimnya jangan terlalu sungsung. Jam 4 bertarhim ya Allah. Karena parakan subuh lagi. Kan diatur ini, maksudnya diatur. Kenapa? Kita jangan sampai menyalahi hukum. Ini hukum ini apa garang hukumnya bertarhim nih. Ini kan hanya sekadar syiar. Membaca Quran sekalipun kalau mengganggu orang guring haram. Nang pas-pas saja nang pas. Nang dimaksud bila nang ini sudah mic-nya di dalam aja. Masih jalan aja, kada ada orang melarang, kada bemik tuh kada ada melarang, cuma maatur benar. Nah akhirnya nampak, akhirnya umpama aja kita macam-macam, hendak maulah huru hara, jadi maulah huru hara aja. Menyambati menteri agama inilah ini karena warasnya kada nyambat. Orang bila masalah hukum duduk kakan dengan kacamata hukum, bukan kacamata nafsu. Karena semuanya sudah diatur secara hukum. Cara hukum diatur. Nah kayaknya hujung-hujungnya timbul bakal lahi akun gara-gara ini aja membenci orang, benci ini timbul bakalian timbul kan. Padahal kan nampak pemerintah ini dasar PKI jadi kita ini para kiamat jujur. Ya Allah. Pian kau bayangkanlah dulu di Libya zaman Muammar Gaddafi itu makmur. Orang sekolah digaji. Kita di sini bayar digaji. Di Libya digaji. Orang kawin diberi duit. Coba pian. Gitu ini ya Allah kesian
jari jujuran tepungkang bangking di situ diberi pemerintah. Tapi akibat oleh sekelompok umat Islam nang kisahnya hendak mendirikan negara Islam, nang kisahnya hendak nampak bahasanya sesuai syariat Allah dan sebagainya, hancur. Nah bawah ini susah ya. Nah ada timbul penyesalan. Membolehkan kawal lagi lah, ndak kawal lagi. Suriah kayak itu juga. Di Suriah itu kayak itu juga. Nyamannya sudah. Tapi begitu sekelompok orang Islam nang menamakan diri ingin mendirikan khilafah, ingin mendirikan negara Islam, memberontak, memerangi pemerintahan yang ada, nah ada nampak hancur. Baiklah kata. Ya nang kita nih di Indonesia nih anak diolah orang khilafah, mana dihancur. Nang kelompok-kelompok inilah nang kaina memprovokasi, membenci kepada pemerintah. Di macam-macamnya. Cakanya video itu dipotong-potongnya apalah supaya orang benci. Kita gunakan akal kita aja, gunakan akal kita, hati kita nang waras saja. Menteri Agama itu kan anak Kiai Khalil Bisri, anak Kiai, ading oleh Ketua PBNU sekarang Kiai Khalil Yakub, anak kemenakan Gus Dur. Kayaknya Kiai, tokoh ulama besar dari apapun tokoh ulama besar, masa? Maksudnya ada orang bungol itu nah itu. Masa harus Menteri Agama kada boleh bemik azan duduk diaturakan aja supaya jangan orang terganggu nih jamnya ini bila ini mik di dalam aja bila ini aja di luar jakanya memutar sesudah parak azan aja kayak gitu juga setuju lah mun ulun jujur biar nggak ada setuju munnya mohon maaf belak-belakan aja umpamanya masjid jam 4 sudah memutar kaset nyaring banget walaupun kita bangun umpama cuma kasihan orang nang bisi kekanakan orang nang ini nang harus apa kasihan. Nah omunnya umpama subuh jam 5 jam 4:30 terus wajar aja itu setengah jam dulu itu wajar aja. Nah itu nang diatur. Nah maksud ulun adalah jangan sampai nangka kayak ini diulah orang cara untuk memprovokasi masyarakat lalu membenci pemerintah akhirnya apa? Akhirnya membenci ulama, kemudian akhirnya udah kita ini dasar negara Islam juga maka pulang memberontak. Oh kada sedikit pian makhluknya hati itu kada sedikit makhluknya kada sedikit jumlahnya beberapa juta. Nah hati-hati kita ini syukur sudah nah alhamdulillah Indonesia ini tenang, tentram, damai, aman mengaji. Kadang-kadang coba biar muntakana di Suriah biar jangan nak ya Allah jangan nak bercari. Udah boleh ke kitab. Kemudian seperti barang yang telah terdahulu bandingannya pada wudhu itu munyata basuh belum berniat ini membasuh dahi takana berniat sudah di hidung wajib mengulangi basuhannya gitu. Habis
Yang pertama rukun mandi. Kemudian rukun yang kedua daripada dua rukun mandi, menyampaikan air dan mengalirkan dia kepada sekalian zahir badan hingga sekalian kuku, tangan dan kaki dan barang yang di bawah kuku dan sekalian rambut kepala dan sekalian bulu badan dan kulit yang tempat tumbuh rambut dan tempat tumbuh bulu. Yang kedua, rukun mandi mengalirkan air ke seluruh tubuh rata, harus sampai ke dalam kulit, jangan sampai ada penghalang nang menghalangi sampainya banyu ke kulit. Di antaranya jangan sampai ada, nah ini kada tahu nih betakon tato nang ini orang bini-bini betato bapak itu rasap banyu lah, tergantung tatonya. Intinya gitu aja nah. Bila inya betato atau apapun kada rasap banyu ke kulit tuh kada sah mandi bisa. Nah sehingga wajib kita membuangi apapun nang menghalangi sampainya banyu ke kulit. Ada sisik iwak di awak atau di tangan, buangin itu tuh. Bila pian dolah sondong mandi atau wudu sama aja, timbul betikap sisik iwak di tangan nih, dua buting kada rasap tuanya tuh betikap, wudunya kada sah lagi wudu. Mbak kayak apa? Diulangi pian. Wudu tuh diulangi mulai membasuh tangan, kemudian kepala, telinga, betis. Kalau sisik iwaknya ini di tangan. Kalau sisik iwaknya di batis, maka basuhlah mulai batis saja. Kada usah diulangi mulai tangan. Oh, kadi mulai diulangi berarti karena di tangan. Kenapa? Karena tangan ini belum sah. Tangan ini belum sah, kepala kada sah, telinga kada sah, batis kada sah. Maka sahkan dulu tangan. Buangi sisik iwaknya, sempurnakan membasuh tangan, hanya kembali menyapu kepala, telinga dan batis. Kalau mandi ada sisik iwak atau lim, betikap lim, nijer kada rasap banyu ini pacul basuh sah sudah. Nah sehingga ujar Datuk Kalambayan wajib menyampaikan banyu ke semua bulu nang mananya itu serabaan bulu. Kemudian kepada zahir badan termasuk kuku dan apa nang di dalam kuku. Maka ketika ada kotoran di kuku ini yang menghalangi sampainya banyu, bila dibiarkan maka mandinya kada sah, wajib dibuangi. Nah ini masalah kuku. Nah pandang orang ini kuku berwarna-warni itu apa? Kotek. Itu rasap lah. Kada tahu. Kada rasap. Bila kada rasap, kada sah mandi. Kenapa? Wajib menyampaikan banyu ke kuku. Berarti ketika kuku ini tertutup oleh cat, anggaplah cat tadi, maka kada sah, buangi dulu. Maka hendak berarti Islam melarang bini-bini bercantik-cantik. Oh, ada malah Rasulullah menyuruh bini-bini itu harus mempercantik diri. Bahkan Nabi menyuruh walaupun orang tua pakailah henna. Nih tangan behena, Nabi nyuruh biar orang tua dihena. Koko ujar Nabi bil khadab,
di apa koko itu kenapa? Berpacar. Saking Nabi menyuruh agar bini-bini itu memperindah dan mempercantik diri. Tapi jangan sampai dengan barang mempercantiknya itu jangan sampai dengan barang nang haram. Satu. Nang kedua dengan barang nang mencegah sampainya banyu ke kulit. Biro ngalolah herang habang rajin nih orang kota Jepang kita orang kampung nih ya kalau asa kada debang ulun melihat kecuali nang orang kampung nang napa Jawa seorang ini tuh nampak we ngaranna selebritis ya kalau lah omah pinambah abang bejo koko nih Nah termasuk nampak itu termaksud make up apa itu dibuangi dulu jangan sampai ada di anggota tubuh kita termasuk di rambut yang menghalangi sampainya banyu ke kulit ke bulu rambut kita nang tegumpal itu tuh diurai dulu supaya banyu sampai ke rambut itu. Hah? Apalagi yuk, nang rajin bini-bini nang maulah terhalang sampainya banyu ke kulit. Bulu mata sampailah karena aslinya sampailah. Belapis kah jadinya? Belapis. Iya, ke bulu nang aslinya sampailah. Ibarat topi dipacu lainnya mandi ini tuh. Ada nang permanen. Ada. Sampailah ke bulu matanya nak ada. Iya, ke bulu mata nak ada tuh sampailah banyu. Bilanya itu aja, bilanya kada sampai, kada sah. Nah, ada pun matanya itu kada wajib dibasuh. Iya, kena terkait mata itu, nah bahwa ini tuh membirui mata juga. Lensa mata. Ada aja lah. Anak jadi orang. Dibirui matanya kalau bagus kalau yang biru siapa nama lihat mun lensa matanya itu tak bawa mandi junub itu kada jadi masalah. Kenapa? Karena kada wajib menyampaikan banyu ke dalam mata. Ini nang lingkaran luar kulit aja, nang di lingkaran luar kulit nih, jangan sampai ada nang menghalangi sampainya banyu ke kulit. Nah masalah bulu mata itu aja ini ya coba dulu basuh karena kan dan ini munnya karena hajar mata aslinya bulu mata aslinya kada apa-apa kada jadi masalah. Ya tergantung pokoknya nang bertempel ke apakah tinggal kita buktiakan kan basah kada banyu mata bulu mata nang dipasangi nang kada asli itu bilanya basah aja ya kada apa-apa. Ada lagi kening lagi juga ada kening palsu juga. Sulam alis itu apa tulisan ya kalau bulu mata juga. Maksudnya sifatnya bulu kah? Tato. Tato juga lah. Ketinggalan zaman.
Itu bahannya apa? Hah? Silikon. Rasap banyu lah. Pokoknya itu aja bilanya kada rasap banyu, kada sah habis seda. Oh, larangnya lah. Kita kada bicara hukumnya lah, napa hukumnya bersulam alis, napa hukumnya berlensa, napa hukumnya ini, kada bicaranya bicara mandija. Itu ada pembicaraan terasing. Secara umum dulu merubah ciptaan Allah itu kada boleh karena menyangkali dengan apa yang sudah Allah ulah, seakan-akan Allah tak salah kadumadaan saja memperbaiki. Nah ya nang sulam alis sih nang supaya nang kayak parang betul. Udah kalau lah di sini ada kalau bersulam alis ada kalau. Kemana menyulam itu? Singapura kah? Ayo ke Singapura. Kemana? Oh, salon kita ada. Oh, salon kita ada. Menada atau berawang keluarga apa kada usah gin empat becari itu hari becari empat menyulam alis tuh kada usah gin, ada aja gawian yang lain-lain tuh. Menditulis aja tuh kada apa-apa. Itu sakit kah? Sakit kah? Bunyi disulam tuh kan. Sudah, kita terus akan. Kemudian koko jangan sampai kotor. Maka bila berdaki wajib dibersihkan kalau dakinya itu menghalangi sampainya ke kulit. Pokoknya koko di tangan, koko di batis, dibasuh dan sekalian rambut kepala, bulu di mana bulu dan kulit yang tempat tumbuh rambut dan tempat tumbuh bulu. Jikalau ada rambut dan bulu itu tebal sekalipun, walaupun tebal, walaupun tegumpal, kecuali ngalih maurai. Kalau rambut nih keribuk itu tuh gimbal ngarannya, kalau lah menggimbal. Ini kata kawan ini jar ini mau ada diurai gin kata kawan juga sudah. Melainkan bulu yang tumbuh pada biji mata. No ada leh. Kecuali bulunya itu tumbuh di biji mata, ada leh. Biji mata berbulu ada leh. Ndah hukum aja kalau timbul aneh berbulu di mata, di biji mata, wajiblah dibasuh juga kada. Dan yang tumbuh di dalam lubang hidung, ini wajar aja yang ada-ada, maka tiadalah wajib membasuh dia. Dan wajib menguraikan pintalan rambut yang dipintal jika tiada sampai air kepada botinnya, melainkan dengan diuraikan.
melainkan rambut yang tersimpul ia dengan sendirinya, maka tiada wajib membasuh batinnya, hanya wajib membasuh zahirnya. Maksudnya wajib menyampaikan banyu ke seluruh bulu, maka wajiblah maurai rambut nang berpintal, maksudnya begalung. Rambut begalung tuh diurai dulu mandi supaya sampai banyunya ke seluruh rambut, kecuali rambut itu tagumpal seorang yang gimbal tadi teh. Nah itu mun gimbal seorang tepuntal seorangnya nang kayak oriental itu ya kalau lah anda kalau mau tuh gumpal itu kayak mie oriental itu gumpal umpamanya itu gumpal kayak pemandi nih jadi sudah akhirnya kan usah diurai-urai seadanya dah. Dan wajib menyampaikan air kepada barang yang zahir daripada lubang telinga. Nah, ini lubang-lubang di telinga nih disampaikan. Dan barang yang zahir daripada lubang hidung, yang di luarnya masukkan. Dan barang yang zahir daripada tempat potongan hidung yang terpotong, orang rungung. Dan barang yang zahir daripada faraj perempuan bikrun. Apa bikrun tuh? Perawan, bahasa Arab. Wajib menyampaikan air kepada zahir faraj perempuan bikrun atau janda tatkala ia duduk qada hajat. Maksudnya bini-bini duduk qada hajat, dijinguk sampai kemana kelihatan kulit. Nah sampai ke situlah wajib membasuh ketika mandi. Paham aja dah ini. Dan barang yang zahir daripada segala pecah-pecahan kulit, pecah anu tumit nih, itu disampaikan banyak tuh, kulit ke badan dan kepada barang yang di bawah kulfah zakar. Apa tuh? Kukulupan zakar, orang yang akluk, orang yang kulub. Rupanya kan udah sunat rupanya kan. Sampai babini itu ada sunat mama ada. Nah, itu wajib mandinya itu ya Allah dibuka, kemudian di bawah kulit kekolupannya tuh. Nah, itu wajib itu tuh. Kalau wae kena terdapat ainya ada lawan ulun suah ke itu kayak apa guru jar ajulun ditatak kae. Supaya jangan ngalih itu mandi, jangan ngalih kena. Makanya timbul permasalahan, timbul di dalam hukum fikih, wajibkah laki-laki itu bersunat? Bini-bini itu wajibkah juga bersunat? Keterta. Dalam hukum fikih, laki-laki itu wajib disunat. Hukumnya tuh wajib disunat karena ngalih kena. Mati ngalih, menyampaikan banyu ke situ ngalih. Adapun bini-bini itu sunat fitrah aja untuk menjaga kesucian. Mun laki-laki kada bersunat, kada boleh ngalih kena mandi ngalih itu ngalih. Nah kalau bini-bini kada bersunat, bolehlah bini-bini kada bersunat, haram lah kada. Kalau bini-bini punya kada disunat haram kada. Cuma kurang anu bahasa dalam hadis Nabi, demi untuk menjaga kefitrahan, kesucian perempuan itu, maka dianjurkan bini-bini itu disunat. Agen apa jar disunat? Takone bidan. Nah cakainya bemek tuh supaya jangan pol.
Amai kalau pian jangan pol, jangan terlalu nyaring mic-nya, jangan terlalu gemet juga. Hati-hati tuang sunat lah. Hati-hati. Tuang sunat kampung nggak apa tuang apa, hati-hati, bujur pian hati-hati. Nang asalnya nyaringnya voltasenya maunya 100, ya kurangilah sedikit tuh 75 aja lah gitu. Cuma mun sampai kurang separuh kasihan juga, kasihan ya kayaknya anu tuh napa yuk ya kayaknya makan tuh kelezatan makan tuh dikurangi, jangan terlalu nyaman gini makan terus gitu dah, kira makan terus. Nah kurangi sedikit lah, jangan terlalu nyaman nih masaki. Cuma jangan juga diulah kada nyaman, dikurangi separuh-paruh, kurang ajar, uyahnya separuh ajar, kada tapi nyaman ya nang hambar jadinya, koler ajar, koler, enak koler ajar nih, hati-hati, jangan nih bidan salah nih. Tak, nyemau pian orang bahari, ini orang bahari mau. Wah ini kan mulai canggih sudah tuh, mulai canggih, alhamdulillah canggih udah orang bahari ya Allah kan. Ya kalau Nabi Ibrahim menyebut sunat lawan kapak kalau dah. Lawan kapak biar dikirakan. Bubuyi ini ya Allah alhamdulillah bersih. Udah sehari kan udah bagus. Antugin ada jangan masan jangan terlalu bersih dok lah ya. Dah, isi kolop bang ada nih, kolop teh. Iya nang kisah bian, kisah. Ke Khalil Bangkalan, orang Jawa tuh kan pilih bersunat aruh halolah. Orang aruhnya aruh bila bersunat tuh ada kita kan ada biasa aja. Kalau bersunat tuh aruh lah aruh. Lalu diundang Kiai Khalil nih, Khalil Bangkalan nih Kiai diundang. Rupanya ada nang protes mendengar takut ciak kekanak-kanak. Berdarah. Lalu protes. Hanya Pak Yai, kumasa Islam sih mengajarkan menyakiti orang. Ujar Kiai Khalil, nanti jawabannya di rumah saja, jangan di sini. Udah. Tuntung acara apa bahasa kita, acara khitanan aruhan selamatan bersunat boleh ke rumah. Datanglah si penanya tadi ke rumah Kiai Khalil. Sampai ke rumah Kiai Khalil disuruh ngisidin pisang maulid. Pisang. Beri makan isin pisang. Koyak akan sidin lagi. Koyak akan sidin nasin makan pisang. Makan. Nyaman lah, kayaknya bahasa kita nyaman lah, nggih nyaman Pak Yai. Kuyak ambil sidin pulang pisang, nih sidin makan pisang nih, jangan dikuyak lah, jangan dikuyak. Loh, Pak Yai kalau ini tidak dikuyak tidak enak dong. Ya gitulah jawaban pertanyaan tadi. Nah paham ya kalau. Dan kepada sekalian tempat perlipatan kulit badan dari karena hadas akbar melengkapi ia pada sekalian yang tersebut itu, maka wajib menyampaikan air meratakan dia kepada sekaliannya hingga jikalau tiada sampai air kepada satu suku daripada yang tersebut itu tiadalah terangkat hadasnya daripada apa segi itu, bukan suka segi itu nang mana nang kadeta basuh mun kita nih ya kadeta basuh tadi kadesah kecuali basuh ulang basah
pian tuntung mandi betuntung mandi ada sisik iwak betikap angke bahasa alih mandi jar kadosa ungkap sisik iwaknya basuh aja lagi cukup pam sudah. Cuma bilanya kada dibasuh kada sah, mandinya belum sah. Kalau mandi belum sah maka sembahyang kada sah. Nang lain mencapai Quran tetap haram. Kenapa? Karena mandinya belum sah. Habis syahadat. Tiada wajib pada mandi itu berkumur-kumur ila akhir wallahu a'lam bishawab. Gitu aja dulu. Silakan ada pertanyaan di luar masalah boleh. Sebelah kanan ada. Di muka adakah yang diterangkan? Di luar masalah boleh. Belakang ada. Sebelah kanan ada. Ada. Di muka adakah? Ada. Ada, silakan. Pak, apa hukumnya bini-bini mewarnai rambut biru, abang, coklat dan sebagainya selama bahan yang diolah mewarnai itu barangnya halal, kemudian barangnya suci, boleh. Bahkan dianjurkan bini-bini itu untuk pakai khadab, pakai pacar, rambutnya diwarnai itu dianjurkan kalau memang suaminya senang. Nang kada boleh itu baik laki-laki ataupun bini-bini itu pun masih ada rincian nang lewat sudah dijelaskan mahirangi uban. Mahirangi uban. Laki-laki disemir rambut nang tadi putihan disemir hirang kada boleh. Dikuningi boleh. Dihabangi boleh. Dicoklati boleh. Bini-bini bahuban hibak sudah uban. Pada umur hanya 40. Ya pajar nih. Disemir aja hirang ujian lagi dia semir aja bolehlah kalau lakinya mengizinkan boleh. Kenapa kada diperbolehkan? Karena kecenderungan satu orang bahuban itu bagus. Pertama itu nur, yang kedua itu haibah, yang ketiga mengatakan umur sudah tua, kada muda lagi toh. Nah lalu kecenderungannya kalau laki-laki itu untuk bagak hendak maanumi, kalau bini-bini hendak menghirangi, mencoklati, karena untuk suami dipersilahkan, karena bini-bini dianjurkan berhias untuk suami. Silakan. Ada lagi. Bahannya kan banyak dijual di toko-toko kosmetik, tapi label halalnya kan itu satu bahannya halal, sehingga untuk membuktikan halal ada label halal. Apakah label halal itu juga sebuah kepastian halal? Label itu kadang-kadang bisa diulah orang juga, kecuali memang label itu memang dari MOE. Ya sudah. Nah sekarang kada belabel halal kada, haram kan, ini kada kan. Kita ketahui aglabiahnya. Aglabiah itu artinya kebiasaan. Bahan pewarna rambut ini apa? Gitu tuh.
apabila bahan pewarna rambut ini aglabiyah, biasanya itu bercampur dengan barang yang haram, umpamanya najis, itu kan boleh karena kebiasaan. Tapi kalau kada kebiasaan, kebanyakannya bahannya halal aja, tapi kadang-kadang ada sebagian nang bercampur umpama nang haram, nah itu tetap boleh juga karena kebanyakan halal. Nah kalau barangnya itu nih kosmetik nih banyak nih, bolehlah, boleh aja. Umpama kosmetik kah atau cat rambut kah supaya merikit. Wah ini diulah orang luar negeri umpamanya malah karena vitamin dicampurnya lawan sperma bahannya. Pian jangan bingung, banyak kosmetik bini-bini itu campurannya adalah sperma, mani, mau mani laki-laki mau bini-bini, wallahu alam nggak tahu. Nang jelas ada bahannya sperma. Kenapa? Ya mungkin karena sperma itu banyak vitaminnya. Mungkin bolehlah kita memakai. Ya pertanyaannya sperma itu najis kada? Kada najis. Sperma kada najis. Kada najis. Orang nak naguk sperma bolehlah, buat laki jadi minum umpamanya, ini umpama. Boleh lah, kada haram karena bukan najis. Ya masalah rigat kotor itu lain hukum lagi. Ini masalah kebolehan aja. Karena bukan barang najis, boleh jadi lah selama bahannya kada najis, kada haram, silahkan hendak dicat berwarna-warni kan. Napa kesukaan laki kada ngalih-alih. Aku jenah laki ketujuh biru i. Silahkan mengadu belaki pangjar ini umpama ada belaki bolehlah juga hendak pacak berwarna-warna rambut, silahkan ya, ada apa aja, kada dilarang bini-bini berwarna rambut. Silahkan, ada lagi sebelah kanan. Ada lagi belakang. Kereda. Al-Fatihah.